Kurwa, zesrałem się troszkę. No i jakby tu zacząć? Renault Arkana dzisiaj. Renault Arkana, czyli BMW X6 dla ubogich. SUV w stylu coupé. Bardzo, o proszę, identycznie wyprofilowany jak Urus. Opadający mocno tył i wiele z Was, jak zadaliśmy pytanie na Instagramie, o co chcielibyście zapytać, to mówiło, że jest naprawdę ładniejsza z tyłu niż niejedno auto niemieckie coupé to klasy premium. Czy Mercedes GLC, czy GLE coupé, czy właśnie wspomniane BMW X6, czy X4, bo takie też chyba jest. Natomiast co najciekawsze, tego samochodu nie zbudowano na bazie Kadżara czy Koleosa, czyli tych większych SUV-ów Renault, tylko zbudowano go na platformie HWDP, czy jakoś tak, na której robi się normalnie Captura i Renault Clio. Natomiast go niesamowicie wydłużono i rozciągnięto tę płytę, ponieważ rozstaw osi jest większy nawet niż w Koleosie i ma dokładnie 2,72 m. Samo auto jest dłuższe niż Kadżar, tylko trochę krótsze niż Koleos. Wysokości, szerokości są podobne, natomiast podobno na tylnej kanapie jest 12 cm szerzej niż w Koleosie i sprawdzimy to potem. Zaowocowało to wszystko całkiem sporym bagażnikiem, ponieważ normalnie ma ponad 500 litrów, a jako że nasza wersja to hybryda, to ten bagażnik jest ciut mniejszy i ma tych litrów dokładnie 480, ale jest to 480 litrów dosyć ustawne i 480 litrów, przepraszam, silny bardzo, którego podłogę można sobie podnosić. Teraz jest tej pojemności tutaj znacznie mniej, więc jak będziecie chcieli jechać na wakacje, to musicie tę półkę położyć znowu tam niżej. Co ciekawe, ona się tutaj, blokuje. Zobaczcie, to jest fajne. Natomiast blokuje się tak, że prędzej czy później to będzie tutaj wszystko poobcierane. A tutaj jest dużo styropianu, jak zwykle. Mocowanie do liny. O Jezu, żeby to wyjąć, to wszystko najpierw będę musiał tu odpinać, ale tam nie ma nic ciekawego, nie ma żadnego koła dojazdowego, pewnie są tylko zestawy naprawcze. Nawet nie tam, bo tu jest zestaw naprawczy. Aha. O, jest. Natomiast nie ma żadnych haczyków, żadnych siatek, jest tylko lampka, żadnych mocowań. Półka, dobrze, że jest półka chociaż przykrywająca ten bagażnik. Przepraszam. O, to było tak. Jak sytuacja przedstawia się na tylnej kanapie w związku z tym bardzo długim rozstawem osi? Przedstawia się tak, że siedzi się dość wysoko. To pierwsze wrażenie. Po drugie, kanapa jest jakby nienaturalnie nisko. Walę głową w sufit, no jasne jest to przez opadający dach. Nie mam zbyt dużo miejsca na nogi, ponieważ wadzę tutaj o fotel, więc z tego dłuższego rozstawu osi nic nie wynika. Czepiacie się zawsze, że przecież kurde ja jestem wysoki jak tam siadam? Proszę, tak siedzi pasażer, który ma jakieś 1,45 m wzrostu. Nie jest zbyt wygodnie. Plus taki, że mogę włożyć tam stopy pod fotel i to trochę ułatwia sprawę. Natomiast nad głową mało miejsca i na nogi mało miejsca. Wykonanie? Plastik, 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 plastik. To jest miękkie, żebyście mogli sobie trzymać rzeczywiście miękko i tutaj jest wstawka taka ala skórzana, trochę bardziej miękka i to jest dosyć ładne, natomiast jak się patrzy, ma się wrażenie, że ma taką chropowatą fakturę, ale to jest zwykły plastik, który ma jakąś naklejkę albo tak został pomalowany. I wszystko jest na swoim miejscu. I jak wasze dzieci zamkną mocno drzwi do Renault Arkany, to nie będziecie musieli w paczkach odsyłać auta do fabryki. Ma troszkę takich wstaweczek, o jak tutaj chromowana listwa. O, tutaj troszkę jakiegoś chromu. Lampy przypominające zdecydowanie te z jeszcze obecnego Renault Megane. Lakierowany na czarno grill i taka jeszcze aluminiowa nakładka na zderzak, która ma nam przypominać, że to jest SUV tudzież crossover. Kupić ten samochód możecie z jedną z 3 jednostek napędowych. 2 to są benzynowe o pojemności 1,3 litra i mocach 130 i 160 koni mechanicznych, czyli to samo co w Nissanie Qashqaiu. Możecie sobie obejrzeć naszego Nissana Qashqaia, znaczy naszego. Na szczęście nie jest nasz, ale przetestowaliśmy go. O, tu jak klikniecie, to sobie go obejrzycie. Natomiast tutaj, w naszej wersji, nie mamy silnika 1.3, tylko mamy silnik 1.6 i to wolno ssący i ma całe 94 konie mechaniczne. 94 mechaniczne wolno ssący silnik w Renault Arkanie, całkiem sporym SUV-ie. Ale na szczęście wzbogacono go jeszcze o silnik elektryczny, który ma 49 koni i oprócz tego silnika elektrycznego jest jeszcze jeden silnik elektryczny, który ma 20 koni i pełni funkcję generatora i czego?
i rozrusznika. Moc całego zestawu to 145 koni mechanicznych i Renault mówi, że to jest full hybrid. Full hybrid oparte na silniku wolnosącym, które współpracuje ze skrzynią biegów, uwaga, wielotrybowa, automatyczna skrzynia biegów ze sprzęgłem kłowym i 14 kombinacjami. Brak synchronizatorów, a za regulację obrotów odpowiadają 2 silniki elektryczne. W dodatku w całych informacjach prasowych i w katalogach można przeczytać, że ta skrzynia ma 14 kombinacji albo 8 wirtualnych przełożeń. Nic z tego laik nie jest w stanie zrozumieć, ale przecież jak jedziecie samochodem, to nic Was nie musi interesować i nie musicie tego wiedzieć. Ważne jest to, jak to działa. Żadna z tych rzeczy nie zmienia natomiast faktu, że mamy tutaj najtańszego SUV-a coupé, jaki jest dostępny na polskim rynku, ponieważ kosztuje 113 tysięcy złotych w benzynie, a hybrydowa to 126 albo 7 tysięcy złotych. Już jest lepiej wyposażona niż ta benzynowa, więc jest naprawdę nieźle. Zużycie paliwa sobie zresetujemy na początku, bo w końcu to hybryda. I jak chwali się Renault, nawet do 80% czasu potrafi ten samochód jeździć na prądzie po mieście. A to oznacza o 45% mniejsze zużycie paliwa. Czego nie rozumiecie? 80% czasu na elektryce, ale 40% mniejsze zużycie paliwa. Tutaj macie taki wskaźnik pokazujący, kiedy jedziecie na silniku elektrycznym, kiedy następuje doładowanie baterii, kiedy odzyskuje samochód energię. Teraz na przykład z silnika elektrycznego płynie napęd do kół, ale jednocześnie silnik spalinowy pracuje, żeby przekazywać silnikowi... A nie, tylko co on jechał tylko teraz na... Jakie przedziwne to jest. A teraz, tutaj pokazuje, że zużywa paliwo. Łoś ty, co on taki sztywny jest na tych progach. No dobra, ale najpierw pogadajmy o wnętrzu, bo tak od razu się zachłysnęliśmy tym całym rozwiązaniem hybrydowym tutaj. A przecież jeszcze nie powiedzieliśmy o wnętrzu. No więc z przodu jest całkiem przyjemnie, estetycznie i minimalistycznie. Nowy ekran systemu multimedialnego Multisense i naprawdę jest to wszystko ładnie tutaj podzielone, czytelne. Pstrykam, klikam i od razu wszystko mi się ładnie wyświetla. Tutaj mam główne menu, też bardzo czytelne, duże, ładne ikony. Nigdy nie byłem zwolennikiem Multisensa w tych pierwszych Renault, ale w tym naprawdę działa to całkiem nieźle, całkiem szybko reaguje też na polecenia wydawane paluchami. Klimatyzacja niestety tylko jednostrefowa i dwustrefowej nie dostaniecie never ever. Klasyczne przyciski do na przykład włączania ogrzewania fotela, do wymuszania trybu elektrycznego, teraz jest niedostępny, albo do zmiany trybów jazdy. Macie MySense, Sport i Eco, możecie je sobie oczywiście każdy z nich skonfigurować. Awaryjne, centralny zamek, asystent parkowania i ogrzewanie prawego fotela. Czytelnie, prosto, te podstawowe funkcje są tutaj, podobnie po lewej stronie kierownicy macie asystenta pasa ruchu, podświetlenie zegarów, czy na przykład ogrzewanie kierownicy. Nie wiedziałem nawet, że jest super, przyda się teraz, bo dosyć zimno dzisiaj. Macie również coś na wzór rekuperacji albo hamowania silnikiem. Jak wejdziecie tu w tryb B, to wyraźnie czujecie, że samochód zwalnia i wtedy tutaj też widać na wyświetlaczu, że się lepiej doładowuje. Zobaczcie, teraz zdejmę nogę z pedału gazu, tyle mam tylko charge, a zmieniam, i wręcz chyba do zatrzymania można byłoby tak hamować. Sprawdzamy? Silny? Da się zatrzymać? Ale zwalnia nieźle, naprawdę. Nogę mam zdjętą i z pedału gazu i z hamulca. Prawie do zatrzymania. No i są już cyfrowe zegary, czy 12-calowe. Dosyć czytelne, zależnie od tego, w jakim trybie jedziecie, tak one się zmieniają. Teraz zobaczcie, wejdę w Sport. I są takie, Very Sport. Coś się z silnikiem stało, bo nagle zaczął hałasować. Very Sport. A jak wejdziecie w Eco, to też są takie Eco Logico Lolo. To takie jak z tyłu w tych drzwiach, czyli to jest gładkie, nie ma żadnej faktury, którą czuć byłoby pod palcami. To jest miękkie, to jest plastik, to jest plastik, to jest plastik, to jest plastik. To jest fatalne, bo nie dość, że upieram tutaj nogę, to opieram ją akurat w takim momencie, miejscu łączenia tutaj między tym a tym. I to już nie tylko chodzi o to, że opieram, tylko o to, że to po prostu boli. I to boli dosłownie po przejechaniu nie 200 czy 300 km, ale 2-3 km. Bo tu jest taki rant i on jest bardzo ostry. Nie wyobrażam sobie, jakbym miał jechać w krótkich spodenkach jeszcze i tutaj opierać tę nogę, to chyba jeszcze jakbym ją tak pociągnął, to by mi wyrwało tutaj wszystkie włosy, bo to jest łączenie i tu jeszcze pewnie są jakieś zatrzaski. Tu dużo takiego plasticzku.
O, ale jest to przyzwoicie zmontowane, bo zobaczcie, jest to wąskie, a w ogóle się nie trzęsie, nie rusza. To samo z centralnym ekranem. To samo tutaj. No, powiem Wam, że pod względem jakości montażu jest tu lepiej niż w Lamborghini Urusie. I wcale nie żartuję. Możecie sobie tu kliknąć i obejrzeć, jak jest wykonany w środku Lamborghini Urus i jak trzeszczy. Podłokietnik przesuwa się do przodu, przesuwa się do tyłu, natomiast nie reguluje się na wysokość. Tu jest taki skromniutki schoweczek. Wręcz trudno będzie tam z niego cokolwiek wydostać, jak tam włożycie łapę, a nie wiem, co tam chusteczki higieniczne, no może portfel na sztorc i tego typu jakieś tam pierdoły i nic więcej. Bardzo ładna tapicerka foteli. Można współcześnie zrobić naprawdę coś, co nie jest skórą, a wygląda estetycznie i ładnie. I podoba mi się, nie mam do tego naprawdę uwag i zastrzeżeń i ma fajną fakturę i jest fajna w dotyku i podejrzewam, że łatwo się czyści. Boczki drzwi są zrobione z lepszych materiałów niż te z tyłu, bo tu już jest mięciutkie i to jest mięciutkie i to jest mięciutkie, więc ta cała część jest naprawdę mięciutka, a dopiero plastik pojawia się tutaj. Tu wchodzi Wam dosyć duża butelka z wodą, więc jest w pariatkie. Z przodu miejsca mam wystarczająco, gdyby nie to, tutaj byłoby mi bardzo wygodnie. Siedzi się ergonomicznie, choć dla wysokich facetów takich jak ja, wygodna pozycja za kierownicą oznacza też, że widzę ten kawałek tutaj. Jestem dosyć blisko, zobaczcie, osłony przeciwsłonecznej, bo ta przednia szyba jest widocznie tak pochylona, że jak idealnie trzymam ręce na kierownicy, mam wystarczającą ilość miejsca na nogi, to powiem Wam, zanim uderzyłbym w poduszkę powietrzną, jakby się otworzyła, to chyba uderzyłbym tutaj w sufit, albo tutaj o tę rączkę. A, jeżeli chodzi jeszcze o multimedia, to macie tutaj starodawne, tam z 1834 roku, wejście AUX-IN, jakbyście nie wiem, co tutaj chcieli podłączyć, gramofon na przykład, albo Walkmana starego, oraz 2 gniazda USB, takie klasyczne. Jest też ładowarka indukcyjna, tutaj pokryta gumą, natomiast pytanie, czy wejdzie tam taki duży telefon jak mój, czyli Max. Wejdzie, kładzie się, jest ok. W trybie MySense jedziemy. Tak, bo to jest ten średni, taki i teraz średnie zużycie paliwa mamy 6 literów. I powiem Wam, przy takich mniejszych prędkościach, jak dodaje się gazu, to tak, nie słychać jest tego silnika spalinowego, natomiast czuć, tak jak teraz dodaję gazu, natomiast czuć spory moment silnika elektrycznego. I teraz nawet jak tak delikatnie dodaję gazu, to poczułem, jak się ten zbieg zmienia, taki wirtualny. I nie ma tutaj zbyt dużo hałasu, to przyznaję. Ale zawieszeniowo to jest tu jakaś katastrofa. Po pierwsze, mam wrażenie, że to zawieszenie jest dosyć sztywno zestrojone, a po drugie, mam wrażenie, że ono już się rozpada, w sensie takim wydaje z siebie takie dźwięki przy jeździe po dziurach, po nierównościach, jakby już były silent bloki zużyte. To zawieszenie sprawia wrażenie po pierwsze sztywnego, a po drugie takiego, które już nie do końca... O Jezusie! On naprawdę, kurde, jest twardy. Dobra, to czas zrobić mu 100-200. Nie, co ja mówię? Bardzo bym chciał, ale niestety rozpędza się tylko do 170, więc zrobimy mu 0-100. I tutaj też nie ma jakiejś rewelacji, bo 0-100 teoretycznie robi w 11,2 sekundy. Więc nie będę się bawił w żadne drag race'y i w ogóle. Wystarczy nam do tego po prostu zwykły stoper. Tak się sprawdza takie samochody 0-100. Jak się pojawi tutaj 100 na liczniku, to wciśniemy stop, nie? Uj, prawie mi telefon wypadł z ręki. Ten teraz. Teraz pierdolnie jak wywiad udziela. Uwaga, 87, 890. Dobrze, że jest dokładny 100. O, 11,5 sekundy, proszę, prawie fabryczny czas. Tutaj miałem równiutkie 100, jak wciskiwałem. Jak silny będzie chciał, to jeszcze Wam stoper nałoży na to taki na ekranie, ale myślę, że nie będzie mu się chciało i nie nałoży. Więc 11,5 sekundy, zapamiętajcie. Natomiast powiem Wam, że przy dynamicznej jeździe o Jezus Maria, co to się stanęło się? Ile tam pisali? 14 kombinacji i 8 wirtualnych przełożeń? Tu są 2 przełożenia, jedno do 120, a potem następuje przerwa. Przerwa, idziecie sobie na kawę, czytacie sobie, wracacie i już jest drugi bieg wpięty i ten drugi działa od 120. Uwaga, będzie ostrzejsze wejście w zakręt. Zobaczymy, jak skręca. O!
Pojawia się podsterowność? Pojawia się podsterowność, ponieważ wszystko jest upchane tam z przodu i dwa elektryki, czyli ten 59 i 20 koni mechanicznych i ten spalinowy. Bateryjka jest z tyłu, no ale ona nie jest w stanie go tak dobrze wyważyć, żeby było przynajmniej te 40-60, czy tam 60-40. Myślę, że bardziej jest tutaj... O Jezu, o Boże! Dobrze, że tu jest kontrola trakcji. Bez kontroli trakcji to przy 30 na godzinę bylibyśmy już w tym rowie. Na szczęście ona działa tak subtelnie, nie tak brutalnie, że obcina Wam moc i czujecie, że już nie przestajecie jechać, tylko ładnie przyhamowuje i prostuje samochód. No dobra, wjeżdżamy teraz na autostradę. Teraz powyżej 50 na godzinę już słyszę cały czas ten silnik spalinowy, że on tutaj pracuje. Ale nie mogę się doczekać. Nie mogę, to są takie emocje, że nie mogę się doczekać, aż teraz wcisnę pedał gazu w podłogę. I uwaga, start. Oj, co to, nic się nie działo. I to w sporcie. O Jezusie. No, kiedy on zmieni? O, zmienił bieg! Ale jak? To jest dramat. Mało tego, zobaczcie, dodaję mu gazu, zdejmuję nogę z pedału gazu, a ten silnik ciągle jest na wysokich obrotach. Posłuchajcie tego jeszcze raz. Wy słyszycie? Zdejmuję nogę, a on ciągle wyje. Co tu się dzieje? I zobaczcie, próbuje się z Citroenem ścigać. O, no, chyba przyhamował. No to jest, powiem Wam, koszmar. No powiem Wam, to wszystko wygląda tak, jakby koleś, który projektował silnik, miał to zrobić razem z kolesiem o skrzyń biegów. I oni w pewnym momencie się pokłócili. I ten od silnika mi powiedział, a chuj, a tobie też. I każdy zrobił swoją rzecz, po czym trzeci koleś spróbował to jakoś połączyć i niestety, ale wyszło z tego francuskie shit. I niestety to jeszcze nie koniec wad, bo ten pedał gazu działa tutaj tak zero-jedynkowo. To nie jest pedał gazu płynny, tylko on tutaj przy jeździe autostradowej jest jak przycisk on i off. I czasami na tym on się zacina, o, tak jak teraz. O, po 3 sekundach dopiero się wyłączył, a jak go wbijecie do połowy, to się w zasadzie nic nie dzieje. Wiecie co? Jedno musimy sprawdzić, naprawdę. Jedziemy autostradą i załóżmy, że chcemy wyprzedzić tira, więc jedziemy 90 na godzinę za tirem i nagle pojawia się luka i z tej luki chcemy się rozpędzić do 140. 3, 2, 1, start. Zobaczymy, ile to trwa. Do 140. O, zmienił bieg. No dobra, okej. O ja. O, 8. Jest. 16 sekund od 90 do 140. 16 sekund! Dobra. Ale zejdźmy na ziemię, bo my tak krytykujemy ten samochód, że ma taką fatalną skrzynię biegów, że jest niedynamiczny. Często używam określenia, że jak auto jest niedynamiczne, to że ciągnie za sobą kotwicę. Ten samochód zachowuje się tak, jakby ciągnął za sobą okręt, który ciągnie za sobą kotwicę. To jest tragedia, jeżeli chodzi o dynamikę. Ale przecież 90% ludzi, którzy kupują samochody, kupują je nie po to, żeby jeździć tak, jakby płonęły im włosy łonowe, tylko jeździć spokojnie i oszczędnie. Więc ja się zastanawiam, ile będziemy jakie tutaj w takim razie będziemy mieli spalanie. Takie przy jeździe. No muszę się rozpędzić do tych 140 znowu. Wchodzę w tryb eko, jedziemy 130-140 na godzinę i zobaczymy, jakie tutaj będziemy mieli zużycie średnie paliwa. To mnie interesuje. Jedziemy 136 na godzinę i ja ciągle słyszę, że ten silnik spalinowy tam z przodu ma wysokie obroty. No ale to w końcu tylko 92 konie, więc coś tę prędkość musi utrzymać. I to utrzymują właśnie te konie. I w związku z tym, że utrzymują ją te nędzne 94 konie mechaniczne, a elektryka przy tej prędkości już niewiele ma do powiedzenia, to zużycie paliwa wynosi tyle przy 140 na godzinę. Jest wyższe niż u mnie w Suprze. Fajnie, nie? O, włączymy sobie regulator prędkości adaptacyjny. O, i tak właśnie, i set. I mamy autonomię. Pierwszy raz sprawdzamy autonomię w Renault. O. I mamy autonomię. Oj! No i co? I czemu nie działa? O, teraz jest, dobra. Trzyma nas w pasie ruchu? Trzyma nas w pasie ruchu.
Ale jak to Francuz, nie wiadomo kiedy przestanie nas trzymać w pasie ruchu. Trzymaj ręce na kierownicy. Trzymam. Dobrze, już, przepraszam, cicho. O, teraz zwolniliśmy, bo jedziemy 110, 120 i zużycie paliwa spadło do całych 7,9 litra. Natomiast to i tak dużo, bo klasyczna hybryda, nowoczesna, współczesna powinna przy takich prędkościach palić 7,5 litra. Tutaj musicie liczyć na to, że przy prędkościach 120-140 km na godzinę to będzie 8-9 litrów. Natomiast teraz tak jak jedziemy w korku, no to widać ewidentnie, zobaczcie, tutaj pokazuję, że z akumulatora jest napędzany silnik elektryczny i to dzięki niemu jedziemy, spalinowy nie pracuje w ogóle, więc tutaj ta wartość powinna bardzo szybko spadać. Zdejmuje nogę z pedału gazu i przekazuje energię do akumulatora, czyli odzyskuje prąd. Sama bateria ma tutaj 1,3 kWh, ta w której magazynowana jest ta energia. Napięcie ma 230 V i teoretycznie, tak czysto teoretycznie powinna zapewnić zasięg na około 3 km. Czyli teraz, tu po tym wskaźniku widać, że mam niespełna połowę tej baterii, no to powiedzmy, że 200 metrów albo kilometr. I faktycznie tak w korku ujedzie. Teraz się włączył spalinowy. Do tych 40-50 na godzinę moim zdaniem dojedziecie tutaj na tej elektryce. I to tak, że nie będzie to trwało 4 miesięcy. No dobra, to jeszcze sprawdźmy jak Bose tutaj gra. Bose. For teenage nights and I teraz powiem Wam tak. Jak włączycie sobie muzykę, która świetnie gra na tym Bose'ie, naprawdę soczysty, ładny bas, wysokie tony. Oczywiście nie jest to poziom dźwięku z samochodów klasy premium, gdzie już macie sale koncertowe, ale tam kosztują te sprzęty po 20-30 tysięcy złotych, ale jak na taką markę mainstreamową jest super. I jak sobie włączycie tutaj taką muzyczkę, przestajecie słyszeć to drące japę konie mechaniczne całe 94, to ten samochód staje się przyjemny. Nie możecie się tylko nim nigdzie spieszyć. To jest wykluczone w ogóle, bo wtedy stanie się tylko irytujący i będzie Was wkurzył. No nie bójmy się tego słowa. Dla takich ludzi jak ja, którzy żyją szybkim tempem, którzy potrzebują szybko dojechać do celu, szybko wyprzedzić, będzie to auto najzwyczajniej w świecie Powtórzę to raz jeszcze. Natomiast jeżeli wiedziecie spokojny tryb życia, lubicie sobie strzelić taką muzyczkę z głośników, jeździcie głównie po mieście, gdzie ta elektryka wtedy głównie rządzi i faktycznie daje sobie świetnie radę, bo jest i cicho, i spokojnie, i ten silnik nie hałasuje, to tak, owszem, możecie się zainteresować Arkaną. Koniec, kropka.